Apa? Ya betul, kami mau unboxing bantal leher. Ya, kita buka. Kekuatannya bagus. Iya. Warnanya pun cantik, grey. Ini kok ini mas. Bantal leher ya teman-teman. Hitung dulu sama teman-teman. Warna cantik. Hijau botol. Hijau botol itu bu. Gue lagi lewat teman-teman, ya kan? Ini udah nampak, saya warna kuning. Ini warna hitam. Yes. Coklat. Yes. Wah, ini untuk kita teman-teman, abang kita sudah punya teman-teman, ya kan? Sekarang di sini untuk kami abang kita dibeli dari DIY, kami dibeli dari Shopee. Mystery awal ini ada, itu ada mystery awal banyak idenya, ada tempat belanja yang murah, teman tempatnya buat kita sudah ini teman-teman buat kita semua. Mystery awal bisa buka tangan, jadi robek aja, robek pakai gunting cece. Ayam warna kuning, ayam warna hitam, glow in the dark. Tunjukin dulu kepada teman-teman. Dan teman-teman ya, lembut kali. Ayo kita pakai. Ini ya, coba pakai. Aduh, ini kita donat kan? Aduh. Aku udah buka. Bisa kan? Inilah yang kualitasnya super. Kadang gak usah dikancing. Nah, kalau ini berapa? Kena lagi nanti disabilitas. Enggak kesepian. Iya, Enggak. dengan lensa progres. Enggak. Tapi wah, the best. Memang.